Харсын Улуу Туймаада үрүҥ тунах ыһыаҕын ыһыахпыт. Сахабыт сирин араас муннугуттан дьон-сэргэ тоҕуоруһан, күөххэ үктэммит үөрүүнү сыл тахсыбыт өрөгөйү уруйдуохпут. Быйылгы Туймаада ыһыаҕын таһыма үрдүк уонна суолтата улахан. Улуу Кыайыы үбүлүөйүн чэрчитинэн элбэх ыалдьыт, дьон-сэргэ тоҕуоруһа мустуоҕа. 1945 сыллаахха Улуу Кыайын уһансыбыттар ыһыахтарын хайдах ыспыттарын, онно туох алгыс этиллибитин билиҥҥи кэм дьоно-сэргэтэ эттэринэн-хааннарынан билэн, иҥэринэн барыахтара. Сыл ахсын Туймаада ыһыаҕар туох эрэ уратылаах, дьиктилээх буолар, хомус, оһуохай, кымыс иһитин рекордтарын олохтообуппут. Бу сырыыга бу кымыһынан дьарыктанар тюрк норуоттар үксүлэрэ онно ылынаннар бу холоро биһиги саха эрэ бу ис хойусха өрүтүн лидер буолан иһэбит. Холоро бэйэбит культурабытын өрө тардабытыгар уонна бу эдэр кэнэҕэс ыччаппытыгар культурабытын сайыннарабытыгар диэн. Онон холоро бу кымыс иһитигэр башкирдар, ону таһынан буряттар, бу норуоттар барытын ити тэрээһиҥҥэ кэлэн кыттыһаннар холобура ыһыахха кэлбит ыалдьыттар биһиги норуоттарбыт кымыстара хайдаҕын уонна кымыстара туох уопсайдааҕын, туох атыннааҕын уонна доруобуйаттан уопсай ис хоһооно хайдах кэскиллээх буоларыгар даҕатыахтара. Үс хатыҥ этноархитектурнай комплекска сыллата араас тутуу дьэндэйэр. Эрдэтээҥи сылларга ат сүүрдүүтэ Дьокуускай ипподромугар барар эбит буоллаҕына, ол көрөөччүгэ табыгаһа суоҕун өйдөөн 5000 киһи батар ат сүүрдэр ипподром тутуллан үлэҕэ киирдэ. Барыта алта забег буолуоҕа. 2 400-кэ республика Ил Дарханын бирииһигэр түөрт саастаах аттарга улахан сүүрүү буолуоҕа. Онон бу рейтинговай сүүрүүлэр уже буолбуттара. Онон билигин барыта тоҕус ат рейтинг ааспыта уонна биир ат ат былырыын хоппут Коментан диэн аппыт рейтингэ хох киирэр. Онон кини барыта уон ат сүүрүөҕүн. Сарсыардаттан Дьокуускай үс хатыҥ хайысхатынан айанныыр суол уустуктардаах буолар. Айаҥҥа суолу-ииһи көрөр хонтуруоллуур үлэ күүһүрүөҕэ. 105 ГИБДД үлэһиттэрин таһынан Ис дьыала министиэристибэтиттэн күүс тахсыаҕа. Бэрэһэдэги кэһэччигэ миэрэ кытаанах буолуо диэн сэрэтэллэр. Ол утарыттан үлэлиибит. Ону-маны инспектордар туруохтара, оннук дьоннору миэрэҕэ тардыахтара. Оннуктан бэйэ-бэйэни өйдөһүөххэ наада. Ол рабочайынан айаннааччы мотоцикллар баар буолуохтарын билин бэлисипиэттээх элбэх айанныаҕа. Ол дьону өйдөөн, бэйэ-бэйэни өйдөһөн хайдары этэҥҥэ аһардарбыт диэн. Саха саргыта салайар дьоһун олоҕун тускулу туһаайыллар өргөйдөөх күнүгэр сиэри ситэрэн, туому толорон, сиэр-майгы да өттүнэн бэйэ бодотун тардынан сылдьар ордук. Күн күүһүттэн күүс-уох ылынан, айылҕалыын алтыһан, алгыстанан арчыланан, үрүҥ тунахпытын үөрэ-көтө түмсүүлээхтик атаарыаҕыҥ. Олег Колесов, Алексей Семенов, Евгений Лугинов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.